Ayan. Oh, kita mo. Pasok na kami. Tara. Dahan-dahan lang. Oh, yan o. Isa sa pinakamurang eat all you can dito sa Bulacan. Oh. Chodoricos Eat All You Can. Oh, yan ang price nila. Oh. No lot over. Aircon. Oh. May mga parking area din sila. Oh, ayan. Ito yung presyo. Ayan. Dito tayo sa Chodoricos Eat All You Can. Tara, kain tayo. Yun o, lechong kawali, chicharong bulaklak. Shanghai. Kare-kare. Longganisa, binaongan. Shabu-shabu. Gata. Curry. Tahong. Sapsoy. Pansit Canton. So, dalawang rice, java, and plain. And then, soup. And the soup. Drinks area. Dessert area. Oh. Hindi pa yung likod ano. Uli ka na lang. Napumper. Nap. Maligayang bati. Alright. JR. Ha? Oh. Blow the candle. Alright. Oh, mga cheat day natin ngayon, ha? Ayan, oh. Pangalawang rounds? Pangalawang rounds niya. Parang nagpahinga na ba kayo? Okay na. Alright. Kita nyo naman. Sulit. Sulit talaga dito sa ano. Oh. Bawal ang leftover daw. Oh, ayan. Oh, okay kaway daw. Paalam na, Jodoros. Oh, paalam na. Uwi na kami. Tapos na, Elena. Susunod ulit. Oh, ganyan. Alright.